Lacuré. Makané lék kencing to ati-ati ngrétang klana. Iki susu kan burungé kejepit. Pipis kula sing ngelah cai ngéndah-ngéndah cai. Ih, gara-gara to, nah. Ih, gara-gara to. Nyanan. Nih, kan. Oh. Nyai gara-gara ngelah panak to runguang panaké. Eh, Li dodon ya batak kalian yang kejap ke peken kan, Li sing bisa ngajak panak. Eh, Li ada sing bisa ngurus panak to, nawang. Nyai sing milih kidul, Nyai. Adi ya, ngen terus, yang buat setiap hari ngurusin, Li batak ngurus monto kan sing bisa, Li bisa nih ngaé, kan ngaé, kan terus nagih, nagih gitu, kan. Tuyuh, agat sing kenapa-napa to panak. Coba nak pikir nih, yén sampé to kenapa-napa, apa kalangan menyilin to tanah, dadi pensilin to tanah. Ya, pikir nak to nah, Li, pikir ke depan to nah, Li. Ya. Pasangé getep burungé. Nah, kan aja geuyut nih, aja mesti nak ngeling-ngeling usan engkén nih. Nih, marah kali dokter nah, coba aja tinggalin nih. Nah, engkén. Nih kejepit. Bisa. Nah, dia hati-hati nah. Oh. Wah, adi gedé di semua. Cenik kan ada dokter orang cenik. Gedé, berbahaya nih, harus diamputasi bes gedé. Semua, gedé semua. Nah, ini orang ini nak cenik juga. Eh, coba tinggal lah, mesti percaya nih. Mas. Nah, tuh kan. Nah, burung cangé kebetan kai. Gedé, gedé. Masalah gen polone. Gedé. Eh, lengah tuh boren ada di Madura, no, ada di Betenan kebetané. Samu cangé ini melingkah kok ini. Ih, terus sih mesti dadi. Bebangkan.